Tag kis no los nag hmo na. Kua txob qab tiag tiag. Es nag hmo es mus dab tsi, nag hmo es mus teem thiab mus ntxhi nkawd twb los tsev txawm tuaj ua teb thiab. Es hnub hmo los tsev, nag hmo twb tuaj lawm tuaj ua teb thiab. Nyob zoo, nyob zoo sij hawm tshiab na hnub no. Coj coj nej txhua leej txhua tus cov viv ncaus thiab cov niam cov txiv cov nyab cov nus cov me phooj ywg, coj nej nrog kuv rov qab mus puag pem ntxhiav niam na. Los los nag kuj tau ob peb hnub no kuv tsis tau pais thiab os. Es hnub no kuv rov qab pais pab lawv ua teb, pab me nyuam taij taij ces yuav tau ib co ob peb hnab mij thiab yuav tau ntses thiab coj mus rau lawv noj tau no tej zaum lawv tshaib tshaib plab tsis muaj dab tsi noj. Hnub no kuv xyoo ces yuav tau ib yam qho me no mus coj mus rau peb sawv daws noj su ua ke na. Es coj coj nej nrog kuv pais ua ke na. Yuav muab cov khoom no cov mij thiab ntses no tis rau kuv hnab tso kuv yuav caij lub tsheb no. Hnub no rov qab caij tsheb mus na, hnub no laj mus ko taw dhau, mus nplua nplua los tej qho zoo mus ces mus, zoo mus ces mam muab cab, muab cab tiv cav ces muab cab nce toj mus qhov twg mus laib ces mam mus, mus tsis laib ces cab. Hnub no ces txiv siab rov qab caij tsheb na. Mus ko taw sab dhau, deb deb mus ko taw na. Koj tsis muab khi ncauj los? Caij tsheb no mus na, nplua tiag tiag lawm. Tsis muaj twg tsom na, yog muaj twg tsom koob mas muab tsom nej saib mas thiaj ntxias los. Rov qab tuaj txog puag pem hav dej no, ib leeg xwb ib tsoom phooj ywg. Dej loj tiag tiag, loj tas tas, ua cas. Dej loj tas siab nrho, me zog neeg kuv los xwb. Dej loj dhau lawm. Dej loj ces ntshe yuav tsis tuaj lauj. Dej loj tab sis yawg Nom Qhua ua lawv tus choj zoo zoo os. Ob hnub no yawg Nom Qhua los kho tus choj zoo zoo rau na. Peb txoj kev ces dej rov qab nyab tag li no. Dej loj tiag tiag. Dej ces qab phuj yos los tom no xwb. Loj tiag tiag. Hoo pw xwb lawm, ib leeg xwb ces lam tuaj lawm xwb os. Tiam sis yawg Nom Qhua ua lawv tus choj, yawg Nom Qhua ua tau tus choj zoo los, kuv coj nej nrog kuv taug choj ua ke na. Yawg Nom Qhua ua lawv tus choj zoo pav zoo li no na. Pav zoo li no, muaj tes tuav, muaj pas tuav tib si lawm ces nkaus tsis tshua rhiab qhov muag lawm, nkaus tsis tshua ntshai lawm. Yawg Nom Qhua ua pas tuav zoo li no. Zoo li ob hnub ntawd kuv tuaj kuv ntshai ntawd. Muaj pas tuav li no, pas tuav li no. Loj tiag tiag. Rhiab qhov muag tiag tiag lawm. Nplooj nphau nphuv no tiag. Loj tiag tiag, ze ze qab tshoj xwb tiag. Tau tau ntshai. Npau nphuv rau puag nram no lawm, npau puag tib si xwb os. Dej mas loj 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 tas ib sim neej os. Tab sis yog los nram qhua ho pam tus choj zoo zoo na. Tej loj loj thiaj yog nram qhua los pam tus choj li no. Lawm li no tau zoo zoo li no na. Pam ib tug no ces pam ib tug qhuav no ces pam ib tug no thiab. Ho sab tod los pam ob tug thiab. Ces ua koj taug pais koj tsis tshua tshiab qhov muag na. Yog zoo zoo yooj yim zog os. Tuaj mus na, ib leeg xwb lawm. Tuaj yus ib leeg ces ib leeg mus li no txhua hnub xwb tiag. Tej no pem mas muaj hiab os, hiab mas coob sim neej tej no pem os. Lawv txoj kev os. Tsom lawv txoj kev rau nej saib os. Tuaj tuaj los yeej tsis tau tsom rau nej saib thiab. Muaj ib tug nyuam dej me me nyob ntawm no thiab. Lub hav xyoob tob puas nplawg ntiag xwb. Los los nag mas dej nrag nplij npluaj xwb, lawm los kaus xyoob mus hauv noj yom. Tsis muaj dab tsi noj ces yog noj kaus xyoob xwb lauj. Tuaj txog puag saum ntxhias niam daim teb os. Sab tiag tiag, nce toj mas ntuj sab tas ib sim neej li lawm. Tuaj txog kho siab kawg li lawm. Tuaj txog nrad, khaub khaub tes li dag tau ob peb tug kaus xyoob ntxim qab tiag tiag. Sab tiag tiag li. Ntuj, yoov mas coob tiag tiag li, yoov sab cuv. Ntuj, tuaj txog puag saum daim teb lauj. Kho siab kawg, pa taws ncho lub lug pem no tuaj xwb tiag. Hais lus pem no tuaj, saib seb lawv ua dab tsi, lawv mus ua teb. Yog li tsam no tej zaum lawv mus ua teb os. Lawv pav pav tsis khaub ncaws yom, tsis tau khaub ncaws hnav li ces pav seb khaub ncaws. Ua, mus ntxhi mob taub hau kuv twb nqa pas las tuaj ne noj mog. Noj pas las mog, kuv los hais tsis twb tsis nyob kiag li os. Ua cas es ib co noj mov ib co tsis tau noj na? Tsis mob aws los mas. Noj mov ntxuav tsis? Twb dam kaus xyoob taug kev tshuav tuaj ne. Ua yog twb tsis ua teb twg yuav. Ua cas nej lab cov kua txob qhuav na nqa tod los los? Mus ntxhi nram qhov mus tsev. Cov tiv nag ces mob taub hau xwb, yog ko mus ntxhi mus nag hmo los? Hnub kuv pais yog pais los? Maiv Teem ne? Los, ces nej twb los tsev cas nej tsis yuav mij mas na? Yuav cas los dab tsi coob tag npaum ntawd na, yuav tsis ua teb lauj. Tawv ncauj ntawd thiab tsis xav pub nyiaj siv na. Txhad yuav li, tawv ncauj mus ntawd tsis nrog ob niag los ua teb, txawm los tas pab los dab tsi. Leej twg nej mus tsev? Yeej Nom Qhua thiab twg pais mus ntxhi lawm? Es cov mov twb tas na. Es cov noj hmo cov tshuav ib qho tom tsev twb ev tuaj los? Cov tsis kom mus ntxhi ev tuaj na, mus tsis twb mus tsev ne. Tsis tau hais li ho, mov twb tas tseem hais cas. Yog no mas nkim qhaum dhau yog koj. Ntawd cas tsis hais rau tej hais, cas tsis los hais tej ev tuaj na. Los tsev tuaj ntws ces ua teb tsis qeg li, nyiam tais. Los tsev tuaj ntws tuaj ntws ces ua teb tsis qeg, neb ua txog twg os? Ua ib kab ntov xwb, kab hnub ntov xwb. Ntuj, cas koj niam paub li yog liab qab. Neeg tsis paub lab npiaj na, noj mov ntxhua dab tsi ntxhua kua txob. Qab tiag yog. Qab kawg li mas yog. Qab lawm yog, cov ua nplaum kub hnyiab thiab no. Es kuv yuav kuj mam los ua pab mus zoo ne. Tag kis no los nag hmo na. Kua txob qab tiag tiag. Es nag hmo es mus dab tsi, nag hmo es mus teem thiab mus ntxhi twb los tsev tuaj ua teb thiab. Es hnub hmo los tsev, nag hmo twb tuaj los tuaj ua teb thiab. Tuaj txog txog moo no. Ne, peb cov mas peb nyob pem teb mas tseem no peb ua teb pov khawv os. Phooj ywg tuaj ua teb pov khawv nej tseem noj tshais na. Nej tseem ua dab tsi? Cov los mas tuaj ua teb pov khawv mas thiaj li as. Peb yaib ces los los ntag, peb yaib twb tsis ua li mas, peb tiv nag ua. Phooj ywg yog los pov li los na, tseem nyob tom tsev los, los pem tsev na. Ces hnub hmo ib mus zoo thiab mus ntxhi thiab mus teem los mus tsev tag nrho. Tsis nyob ces pab niag los ua teb mus dab tsi mus tas pab li ntuj. Kuv tas mus ntxhi mus tau kawg, mus zoo yuav los li thiab. Ua, tsis tsim txiaj na. Mus ntxhi mus xwb ces kuj cia mus ntxhi mus xwb es cia mus zoo nyob ua teb no pom es mus dab tsi mus ob leeg. Ua li ntawd ces ua teb tsis paub tag tsis paub kawg ces cov nram qab twb rov qab fab lawm los pob. Rau siab ho. Tsis rau siab ces ua tso pem luag ces nram qab twb rov qab fab lawm, twb rov qab zoo dob nej cov puas tag, hnub nej dob los twb rov qab zoo dob tas lawm. Ces mov cas tsis kom, twb tshuav ib qho me me cas tsis kom ob leeg ntawd ev tuaj. Twb mus tsev na. Koj twb tsis ua mov koj twb tsis paub na. Mus zoo los ua paub ces koj niam tsis, koj niam los koj niam tsis ua koj niam tsis paub, mus zoo ua xwb tsis hais. Nkaus hnub ib tshuav ib qab hnab thaum kuv tuaj hais koj tias sawv ntxhi mus teb no na. Thaum tshuav ib qab hnab tom tsev na. Yog tsis tshuav los mas ces nqa qhov ntawd tuaj noj ua ntej os. Ua cas tsis khoob khua ib qho me me li. Tsam no lig tag mus no mam noj tshais. Hmo nplaum ub tseem tshuav ces lam noj hmo nplaum. Mus tsev tso, mus yuav nej mam tuaj ev. Ib yam os, kuv mas txhaws ntswg mas hais lus, kuv hais lus tog raj xwb. Tus tswv ces yog muaj roj kib qab. Twb yog txog 10 moos lawm. Yog. Cov neeg liab qab os, yeej tsis nthe me nyuam li, cov me nyuam liab qab ntawd hais npaum cas. Tsis hnav nplawm kiag mog, ib tug nplaj mus na cia liab qab tsi. Vij cia liab qab ua tsi. Niag loj loj lawm mas hnav qhov ntsawm pob, hnav ris hnav tsho pob. Nim mov hluas nkauj noj yom, nim yog o hau ntawd. Tooj nkaus ib lauj kaub ntsuag, ib lauj kaub kaum xyoob no, xyoob tus tswv coj tsuav. Noj pas las kuj qhais dua, kuj qhais dua qhov tsis noj. Mov los ces noj ob lub no mog. Tsis mas phaum mob los koj mas mob ib yam os. Mob los ces tau noj pas las rau ob lub li no. Thaum mob loj tuaj na. Ua hiab coob ib coob a. Nrad mas hiab coob sim neej kiag ho nrad na. Nrad mas hiab li hiab, hiab li hiab xwb. Hiab li hiab xwb no tej nrad na. Hiab mas coob coob heev os. Hla kiag hauv nej daim teb twb muaj hiab na. Twb muaj qhov tshiab ne. Twb muaj qhov tshiab los hiab tom yog pov li phauj zeb nkawd ua kab ntawd nto puag pem yog. Ua tom no tas los mus puas yog? Tau los. Nkaus ob leeg xwb ne, twb plaub leeg tsib leeg nkaus na. Twb plaub leeg kiag ua teb na. Nram los ntuj nag loj tiag tiag thiab lauj. Los nag li los nag xwb, tiam sis nag hmo twb tsis los, los thaum tsaus ntuj, thaum dab tsi ntawd pais xwb. Ua tsuj nplej na has. Puas yog? Mus ntsia nej cov mov yeeb pov. Mus ntsia nej cov mov. Tsis pom kev os, ib dig muag tsis pom. Es cuj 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 os. Nej cav ua pas cov khaub ncaws khav kawg yog yawg laus los. Nej cas muaj sij hawm los ua tej no kawg thiab yog? Yawg laus cas mus kwv puag nrad los los? Chob chob pom. Muaj kab xyoob kawg. Tus muaj tus qab luaj caj npab ko nyuam dev xwb. Tus ko nyuam dev. Mus ntsaig mov mas zoo. Mus nej cov mov ko ntsaig nej cia nyob ko peb ob peb noj no ho. Tag kis no nej puas ua mov no? Tag kis no koj ua. Ua txog twg os? Ua txog ntawd xwb sav. Es ntawd tod tseem muaj muaj na. Zoo siab tshiab me me ais ntawd pem ntag. Ua, nim dab laug dob, nim dab laug ntag yog los pab tub dob, tub dob puag tom no mus txoj kev ntawd mus no los pem, dab laug twb hais ntawd ne, es dob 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 pem pem no. Ntxhi mus zoo. Ua, yog pom koj twb muaj tej ko nplawm tsi na? Los muaj tej ko nplawm tsi? Muab yiab kom qhuav ha. Muab nplawm li nplawm, nplawm li nplawm twb muaj tsis kua yuav hnav na ha. Cas yawg laus tsis pab txhiab rau hnav lauj? Thaum yuav tsaus ntuj es txhob maj maj pw es txhiab khaub ncaws as. Thaum yuav tsaus ntuj noj hmo tas txhob maj maj pw es txhiab khaub ncaws qhuav rau mam pw me nyuam ab thiab hnav as. Maj phaj plaws. Nyob ua ntawd. Mus nyob ua ntawd. Pw ko taw txaj tsis na, sawv daws pw pem mas. Muab daim ntaub thaiv tod lawm yog tsis txaus a. Nej mas ntshe pw cuag pab niag maum npua me nyuam sib tsuam pem daws as. Es pom pem tsev ces daim ntaub. Nej muab daim ntaub rau sab tid, ces nej pw txij daim ntaub no los tom no xwb. Ua cas ho pom, ua cas ho pom tais kuam lawv peb leeg xwb na? Tsis pom Maiv Teem na? Dag, tsho dawb twb yog tais kuam ho. Ib tug, tus tom no yog Meej, ces ib tug yog Meej ib tug yog Ab Yim os. Maiv Teem los qhuav tuaj xwb, ua tas kuv tuaj Maiv Teem hab rau tuaj. Ab Yim mas ib tug Ab Yim ho. Lawv pw tas kuv tuaj lawv peb leeg xwb os. Peb leeg ib yam qub ne. Plaub leeg Ab Yim ntawd ne. Nyab Meej twb tsis tuaj ne. Lawv plaub leeg ne, ua tas kuv tuaj lawv peb leeg xwb. Maiv Teem los qhuav tuaj. Kuv yuav cas paub na. Koj nug Mus Ntxhi, Mus Ntxhi thiaj paub, Mus Ntxhi lawv tsev neeg na. Mus Ntxhi thiaj paub ne, Mus Ntxhi twb hais tias muab mob plab los cov no. Noj tshuaj hais maum. Mus ntswj los tsis qhuav, cia nqa mus ziab hluav taws hauv. Ntuj los nag loj loj puag nram tsev. Paub, tsis paub thiab. Tsis paub lawv li. Kuv cav koj pom los nag loj loj puag tim tsev. Hmoob tej teb mas fab heev. Laj heev lauj. Hmoob tej nplej mas fab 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 ntom nti xwb lawm. Lawv tsis mus teb, phauj Yeeb nkawd twb ua rhuav os, nkawd twb los noj su os. Cov no nej tsis tau nti. Kuv mas nyob pem teb pem nej no mas kuv cov no kuv twb ua teb twb ua rhuav kuv twb los so os. Yawg laus mus saib nyuj ces yawg laus mus lov ntsuag ces mus zoo nej mus ua teb. Ces tab txog ces kom mus ntxhi muab tsuav ces mus ntxhi muab hau no los as. Tsis muaj hlwb lawm cas ib tug niam tsev yuav tsum hais ntawd yus tej me nyuam ho vas phem vas hauj lwm rau kom ib leeg ib txog thiab tau noj ho. Es qha tas pab tas pawg li ko xwb, tuaj pw tsheej ob peb hlis pem teb ua teb tsis tag ne. Oob no nplej rov qab ntsuab lauj yom. Nplej loj kiag ib thawj ntxiv lauj, oob no nplej rov qab pib ntsuab lauj, puag tooj cov no na. Kho siab heev lawm tuaj txog pem teb no. Yus yog ib tug niam tsev lawm yuav tsum vas phem tias yog mus ces qha qha ces koj ib leeg mus, koj mus saib nyuj ces koj los ces koj los dam kaus xyoob dam es los na. Es los ces mus ntxhi tsuav, kom mus ntxhi sawv los muab tsuav ces muab hau, tso mus zoo wb pais ua teb no los as. Yus vas phem ntawd mas me nyuam yeej ua xwb a. Yus tsis hais ces me nyuam thiaj nyob tub nkeeg ne. Txij rau mus mas ua li ntawd na. Yog tag kis yuav mus ua teb sawv ntxov ces yog mus ntxhi ua mov los mus ua mov, ces yog los mus saib nyuj ces ob tug mus ua teb no los as. Yuav tsum muaj phem ho. Yuav tsis muaj phem ne yuav cas kawg lawm. Paub li yog los nag os, niag nram yos mas los nag loj loj os. Los tas li xwb yog. Niag nag hmo sawv ntxov twb tsis los ne. Tsis los ib yam, los loj thiab. Hmo no los ib hmos nag lawm. Hmo no ntuj puas los nag pem no na? Los kawg los? Los tas li los? Nag mas loj kawg yog. Nag hmo puas loj? Los. Kav tsij kom mus ntxhi sawv noj tshuaj mas. Kav tsij kom mus ntxhi sawv noj tshuaj. Sawv noj tshuaj kom zoo yuav ua teb ho. Mob tsis noj tshuaj, mob tsis noj tshuaj cas paub zoo lawm. Ua li koj niam mob tsis kam noj tshuaj koj txiv wb muab yuam noj tas li thiab na. Tsis noj yuav cas zoo na. Noj thiaj zoo hos. Ntuj los nag lam nqa tej cov khaub ncaws mus nkag rau hauv tsev na, Mus Zoo. Ntuj mas los nag loj loj puag nram tsev kawg. Phauj Zeb, Phauj Tooj cov nplej pib ntsuab, rov qab ntsuab dua. Ntawm koj ne, los nag dua lauj. Mus zoo, npaj yuav mus ua teb lawm. Ub, cas nyiam tshaj qub tsev me nyuam tshaj plaws lauj. Ntawd yus twb ruam ruam lawm ces tshaj qub tsev tas mus, me nyuam thiaj ruam tas ntawd ntag los. Koj niam noj pas las xwb koj niam twb zoo a. Tsis noj tshuaj yam paub zoo. Los nag lauj. Los nag, nkawd ntaub tiv nag na dej na. Ntaub tiv nag na. Tsis muaj khaub ncaws hnav li. Nyias kwv nyias daim na. Tsis hlub koj koj ua tsis laib teb na. Koj thiaj kwv kiag ntaub tiv nag ob sab tes xwb tsis tau. Hlub koj koj ces mus ua si xwb hos. Ua yuj yees yuj yees xwb yog neeg ua teb na. Li ntawd coj nej tuaj txog Pov Tooj thiab yawg Nav Qhuas lawm na. Tuaj nthe pab niag tsuas yuav tsis tau mus ua teb, tsuas yuav npaj mus ua teb xwb os. Es coj nej tuaj li no los xwb na. Mam los ntsib nej lub sij hawm tshiab os.